Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ma, ka naˉ 24, 25 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 24 leh 25. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caꞈ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ canˇ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve ti mi hk'aw lo g'uiˬ jawꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˇ niˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, k'awꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'aw leh, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'aw leh awˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve tcuhˉ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve yeˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ k'o hk'aw leh, awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ, muiˬ caˇ paˍ le. Awˬ yawˇ sheˍ ve chi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ yoˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, sheˍ peuˬ tiˉ peuˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ mvuhꞈ k'o maˇ caˇ le. G'a mvuhꞈ ve yoˬ. Maˇ te te kaꞈ yeˬ la puiˉ jaˇ ve, hkuiˇ maˇ pfuhˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, mvuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mvuhꞈ caˇ ve yoˬ le. Maˇ mvuhꞈ k'o maˇ caˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'euꞈ ve jawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui meuˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ co e htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn, awˬ yawˇ awˬ lawn k'oˆ leh awˬ hk'aw leh bon maˍ kuiˬ hk'aw kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lawˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ la taˉ ve awˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ tehˆ ve tawˇ pa haˉ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi leh, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Lawˉ peuˬ yaꞈ sheh ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'o k'o leh, awˬ yawˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ ve awˬ yawˇ tehꞈ shawˍ taˍ leh, yawˇ ve awˬ to g'a luˬ g'a suh k'ai htaˇ hehꞈ, awˬ cehˬ maˇ maˇ, awˬ yeˬ maˇ maˇ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon hk'aw leh g'a g'euꞈ g'a jawꞈ tuˬ awˬ pon suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˬ tuˬ kuiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ htaˇ hpeuꞈ maˍ taˉ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw leh Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh le, yaꞈ nyi Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ taˍ ve Hkriꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ awˬ hk'aw leh, luˬ k'ai kuiˉ k'ai ve, luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yawˇ hui ve haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a geh maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw leh, Yuˇdaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ leh Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yaꞈ k'aw ceh, yaꞈ k'aw hpaˆ daꞈ kuiˬ hk'aw teˇ hk'aˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ suh shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ suh shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ cawˬ shehˆ sheˍ ve Yuˇdaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ tehꞈ pehˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ tawˇ hkawˇ biˇ la laˇ maˇ biˇ la laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, awˬ yawˇ teˇ yawˇ maˇ luˬ maˇ suh maˇ kuiˇ k'ai k'o, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ yeˬ maˇ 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 tawˆ la k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ daꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yuˇdaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ nyi hk'aˬ ma tiˉ cawˬ le k'o, 14 lanˬ hpaˆ tiˉ cawˬ ve le. 14 lanˬ g'aˇ hpaˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hkanˍ suh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ 2000 lanˬ g'aˇ hpaˆ, 2500 600 lanˬ hpaˆ hk'a gaˬ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ la leh biˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ luˬ maˇ kuiˇ k'ai ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ yeˬ maˇ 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 tawˆ la k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ awˬ shiˉ awˬ kan chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh maˇ la chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ, maˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh luˬ k'ai kuiˇ k'ai leh suh leh k'awꞈ teꞈ tu leh htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ maˍ daꞈ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'aˬ ti chi ti lo kaꞈ k'ai leh, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve pa taw leh kaꞈ maˇ la chehˇ ve awˬ lawn, Laˇ huˍ geh lo hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh kaꞈ maˇ la chehˇ ve Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, peuˬ aˉ ve teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Meˍsiˉyaꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aˇ chi shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le le lo kaꞈ hpeuꞈ maˍ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ ti lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon maˇ ca, yawˇ hui a shaꞈ tanˇ leh a shaꞈ le shonˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh kanˉ te ve pa taw leh, yawˇ hui kuiˇ kuiˬ awˬ ti lo awˬ yeˬ yeˬ la ve, daꞈ la ve, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ taˍ leh, maˇ miˬ lo gaˬ la taˍ ve shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ nyi ma taˍ leh hkanˍ yuˬ leh chiˇ aꞈ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, maˇ la ve, uiˍ la ve, daꞈ la ve a shaꞈ chi teˇ maˬ le, awˬ yawˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ a shu kaꞈ ca yuˬ pehˍ maˇ g'a le, maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve teˇ g'aˇ pa htaˇ ngaˬ hui a teˇ choˆ lo teˇ daˇ teˇ maˬ g'a taˆ ve yoˬ le. Ngaˬ Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta a hpaweh chi oˇ kaˬ htaˇ ngaˬ g'a taˆ pa taw leh, oˇ kaˬ lo a shu teˇ hpaˍ ca maˍ la ve le k'oˆ k'o leh, Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon kanˉ ceh te taˉ laˇ ve, yaꞈ nyi co-e kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ laˬ leh bon hkawˇ shiˉ k'awˇ teˇ daˇ ca maˍ laˇ ve yoˬ le. Neˇ chiˇ ve aˬ moˍ eˍ neˇ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ shiˉ awˬ kan teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ bon uiˍ hkawˇ yaw ve hk'a peuˬ taˇ ngaˬ yaw tcuh laˇ leh, ngaˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ taˍ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ awˬ moˍ teˇ moˍ aꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ le k'oˆ k'o leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ le, maˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh kanˉ te la htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca. Hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve kaꞈ peuˬ maˇ jaˇ. Teˇ yehˬ te a ve yehˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ, chaw ve hpu maˇ heˆ le. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ hk'aw hpu taˇ shiˉ taˇ tawˆ ve le taˇ leh te laˇ ve. Awˬ leh meuˇ k'o hk'a leh kanˉ maˇ hpehꞈ leh kanˉ g'a jehˇ leh k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ, mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hawˇ caˇ taˉ laˇ. Hk'aw te k'o chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ hui maˇ yuˬ k'oꞈ e. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˇ htaꞈ taˍ leh le, maˇ laˇ yaˇ geh k'o htaˇ kanˇ nyiˇ teˇ hkeh cawˬ le. Tehꞈ laˇ ve naˉ, chi maˇ g'a nyi tiˉ k'o maˇ cawˬ hawˉ leh le. Maˇ hpu nyiˇ meuˬ naˬ hawˉ leh ve, ca la tuˬ cawˬ mawˬ le ngaˬ hui jehˬ la kuiˬ hk'aw le. Oˇ gaˇ ve chi hk'a leh, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ve le, maˇ mvuhˇmiˬ lo te la ve chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ te hk'aˇ nyi htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ chiˇ aꞈ leh, duˬ ve kuiˇ ve a shu awˬ pon maˇ ca leh te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh, uiˍ la daꞈ la maˇ la ve k'oˆ ve, awˬ shinˉ chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te le le lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ yawˇ tawˆ la kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ kanˉ hk'aw maˇ k'oˆ, uiˍ la daꞈ la ve maˇ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ yawˇ keu taˍ ve, teˇ yawˇ ceh tiˉ cawˬ chehˇ ve k'o, maˇ uiˍ maˇ mvuh la le mehˉ k'ai ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ k'o, yawˇ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ pa teˍ taˇ taˇ kuiˬ hk'aw lo, Yangon ve မြို့တော်ဝန် le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ Doctor Maw Maw Soh, yawˇ kaꞈ laˬ leh naˍ riˍ teˇ hkawehˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ မြို့တော်ဝန် maˇ te jaw sheˍ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ kaꞈ gaˬ la jaw, pa vaiˉ kaꞈ gaˬ la jaw, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ chaw piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu kaꞈ maˇ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ jaw le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ cawˬ pa taw le, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ dawˇ law ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ ceˇ. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ g'a peuˬ kaꞈ, daꞈ ve awˬ yaˇ g'uiˬ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ tiˉ yaꞈ daꞈ chehˇ pa taw kanˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ le. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ yaˇ g'uiˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o hk'a leh, yaꞈ nyi teˇ co-e awˬ hoˉ te ve chi awˬ hk'a leh, uˉ tcuhˍ pehˆ hk'awˆ ve ceh, uˉ tcuhˍ pehˆ hk'awˆ ve awˬ hoˉ ceh hpehꞈ chehˇ law k'oˆ ve yawˇ k'oˆ le. Uˉ tcuhˍ pehˆ hk'awˆ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, uˉ tcuhˍ pehˆ hk'awˆ ve chi awˬ hk'a leh yawˇ yawˇ oˉ k'oˍ ceh tiˉ hpfuh ve le. Yawˇ ceh tiˉ yawˇ oˉ k'oˍ ceh mvuhˇ cha maˇ chiˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ htaꞈ g'aˇ awˬ to nehˆ peu ve, yawˇ teˇ to hk'a peu-eˬ aꞈ baˬ ve aˉ g'uiˬ ha piˇ maˇ g'a k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi teˇ co-e ve awˬ hoˉ chi awˬ hk'a leh cawˬ hk'a shuˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, cawˬ hk'a shuˍ teˇ to teˇ lehˇ beh g'a ve, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaˍ piˇ g'a ve, oˇ hk'e te beh g'a tuˬ pon kaꞈ cawˬ nyi kuˇ teˇ hpaˍ hkaꞈ te leh awˬ hk'a leh tawˆ kaˍ piˇ g'a ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hk'e tehˆ maˍ laˇ ve le. Nawˬ hui awˬ hoˉ te k'o cawˬ hk'e le ve awˬ hoˉ te, uˉ tcuhˍ pehˆ hk'awˆ ve awˬ hoˉ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hk'e te maˍ laˇ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a leh cuˇ yiˍ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Leuˉ leh henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, peuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ pa htaˇ, Australia mvuhˇmiˬ ve awˬ chawˇ shaˍ laꞈ ngaˬ hui Bemin class teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ laˇ htaˇ, yawˇ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ awˬ pon henˇ tuˬ daꞈ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o hk'a leh, awˬ hoˉ te ve cuˇ yiˍ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ hoˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ k'uˉ cehˬ lonˉ hk'e taˇ te k'oˆ ve, naˍ k'uˉ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh awˬ cehˬ teˇ uiˍ jaˇ g'uiˬ ha baˬ laˇ, aˉ g'uiˬ ha kaꞈ baˬ piˇ laˇ-oˬ. Hk'e kaꞈ naˍ k'uˉ cehˬ hawˉ hk'e aˬ htoꞈ ma teˇ cehˬ kaꞈ yeˬ maˇ g'a ceˇ yawˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi maˇ ve awˬ hoˉ te ve chi naˍ k'uˉ cehˬ lonˉ hk'e hpehꞈ chehˇ law k'oˆ ve, aˉ g'uiˬ ha ceh piˇ ve hk'a kaꞈ yawˇ hawˉ teˇ cehˬ kaꞈ tawˆ la maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ nyi co awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ le k'o, aˉ pawˇ cehˬ nyi ceh aˉ pawˇ cehˬ awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, aˉ pawˇ cehˬ k'oˆ ve teˇ cehˬ te-a k'oˆ leh, hpoˆ tawˆ la ve yuˇ-ehˍ hk'a biˇ-ehˍ, chi hk'e ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ ve le. Cuˇ yiˍ g'a tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ tiˉ biˇ taˍ ve law tehꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ awˬ yawˇ tehꞈ tehˆ taˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o leh nawˬ hui kaꞈ g'a luˬ g'a kuiˇ ve mehˍ. Chi hk'e te maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma chiˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. A shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aꞈ kehˉ shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hoˉ naˬ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve bon g'a shiˉ a teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh coˇ caˇ leh nyi ma shiˍ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hu ve teˇ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve, oˇ ve g'a tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ mvuhˇmiˬ chi awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma g'a piˇ g'a tanˇ tuˬ ve le k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui hu g'a ve teˇ g'aˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ yawˇ maˇ luˬ maˇ kuiˇ k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ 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 nawꞈ la k'oˆ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ a shu yawˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ biˇ la tuˬ, nawˬ ngaˬ awˬ to teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ ve mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ tawˆ la piˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'o, awˬ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh sheˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Sheˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve caˉ daꞈ leh kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ le le g'aw chehˇ ve liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ cawˬ le. Ngaˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 6 shaˍ g'aw gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma lo k'oˆ taˍ le k'o hk'e leh, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ tcuhˉ ve law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ chi a, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ shawˍ a k'o, tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chi a ciˉ ceh tiˉ tanˇ ve k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ a ve law. K'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ le k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw k'awꞈ na g'a leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ tuˬ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ nuˇ leh awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh coˇ caˇ leh te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve k'oˆ ve chi chaw hkawˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ tanˇ leh maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui chaw hkawˇ htaꞈ maˇ g'a yehˇ, bon hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ ve. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tanˇ ve chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ ve co ha a shaꞈ hk'aw kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te awˬ yawˇ sheˍ tuˬ le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ le, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn peu teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ tanˇ tanˇ chehˇ leh te te chehˇ leh henˇ henˇ yuˬ chehˇ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkanˍ caˇ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ gaˇ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun tanˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ lawn peu awˬ yawˇ sheˍ ve hk'a shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ pa taw leh te ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi Liꞈ hpu piˍ co htaˇ ve awˬ liˇ yaꞈ nyi te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi le, ka naˉ 10 20 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'awꞈ la htaˇ yawˇ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun le, paw hkuˇ lonˉ Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ hk'aw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ pa lonˉ, yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ ve, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve hk'e le, teˇ chi pun teˇ pun chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yeunˇ leh yawˇ ya leh taˍ uiˍ ve chi a, oˇ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha bon uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo le, tanˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve le awˬ hawehˍ Yaˍkoˆ kaꞈ chi hk'a shuˍ te ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi nyi le, ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ teˇ chi pun teˇ pun nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shiˍ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ te taˉ ve kanˉ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ te piˇ ve awˬ lawn pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ pa taw leh, chi pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve pa taw leh, teˇ chi pun teˇ pun te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi kaꞈ henˇ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te na ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ co-e chi co-e te laˬ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw k'awꞈ nyi ve htaˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve tanˇ ve luˬ ve le, maˇ cawˬ kaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yawˇ hui hk'aw g'a mawˬ ve le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haꞈ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ taˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ taˇ piˇ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ piˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Haꞈ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ taˇ piˇ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ g'a te tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi co-e tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ le. G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkeˍdawˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi a, aˬ htoꞈ ma ve lawˬ ve le k'oˆ hk'e leh, chi hk'e le le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ a ciˉ piˇ laˇ-oˆ, ga tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve le. Ga tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve, a ciˉ ga tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve, paw sha jaˇ ve laˇ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ kaꞈ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ taˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ taˍ ve le. Shu awˬ pon dawˇ nyi ve shu loˍ kuiˬ htaꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yawˇ hui awˬ pon a shaꞈ hpehꞈ la ve, teˇ chi pun teˇ pun hk'e ceh maˇ heˆ-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh, ka naˉ 12 hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Te gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te g'a tuˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ chi awˬ yawˇ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun aꞈ, a shaꞈ hk'a shuˍ shawˍ leh te ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Shu ve loˍ kuiˬ htaꞈ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ piˇ gaˇ ve, ga tcuh gaˇ ve, ga piˇ gaˇ ve nyi ma chi maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 2, ka naˉ 11, 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e te ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, ka naˉ 11, 11, awˬ yawˇ shiˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ yawˇ piˇ leh maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chaweh piˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw sha la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon te ve yoˬ ceˇ. Bon hkawˇ chi maˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le te leh, shu htaꞈ daꞈ tuˬ te ve, shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi ngaˬ hui hk'aw biˇ la ve yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chaweh piˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw sha la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui maˇ maˇ tanˇ piˇ leh shu htaꞈ ga piˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh, shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ pon ngaˬ hui te maˇ heˆ. Shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon nawˬ hui te ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ga ve te ve kanˉ teˇ maˬ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui g'a ve yehˇ ve hpu teˇ hpaˍ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, teˇ ha htehꞈ hpu taˇ shaw g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ e ve chi teˇ htehꞈ tiˉ cawˬ k'oˆ ve le. 99 htehꞈ chi a shu yawˇ awˬ hk'aw ceh yehˇ ve yoˬ. Shu G'uiˬsha htaꞈ nyi leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hk'aˇ tawˆ la tuˬ naˍ, dawˇ nyi ve teˇ pawˆ le. Shu nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ ve ngaˬ hui shaˍ naꞈ kanˉ te ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ maˇ maˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve hawˉ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˇ ve hpu taˇ le shaw leh g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve hk'aw ceh yehˇ peuˬ leh, shu geh gaˬ e ve chi teˇ htehꞈ tiˉ gaˬ e k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ taˍ hehˉ le. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ hk'a gu tuˬ loˍ ve hk'e le, tanˇ ve luˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ yawˇ sheˍ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha, nawˬ chi ma taˇ awˬ lawn meh, oˇ ma taˇ awˬ lawn ma tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ tehˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma tehˆ ve ceˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui tanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ma cawˬ aˉ sheˍ ve le oˇ ve nyi leh, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve G'uiˬsha tehˆ nyi ve yoˬ ceˇ. Chi ma ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha tehˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chi ma taˇ ve oˇ ma taˇ ve maˇ tehˆ le. Ngaˬ hui tanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ma leuˉ a shawˍ le k'oˆ ve nyi leh G'uiˬsha tehˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ma cawˬ ve hk'aw hk'aˬ ma taˇ ve le k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi leh tehˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ kuiˬ luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ leh maˇ chaweh piˇ g'a taˇ g'a tuˬ kaꞈ, awˬ yawˇ shiˍ ve hk'aw tiˉ laˬ ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan leh, awˬ yawˇ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tanˇ ve luˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui co caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ yawˇ shiˍ kuiˬ hk'aw maˍ laˇ ve bon hkawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, sheˍ taˍ ve, ti taˍ ve, hk'a taˍ ve teˇ hpaˍ chi g'a caˇ gaˇ k'o aˬ htoꞈ ma te ve law le tehꞈ k'oˆ hk'a leh, hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'o, maˇ mawˬ leh maˇ caˇ le. Mvuhˇ nyi bawˬ jaˇ leh mvuhˇ bawˆ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ vuiˬ bawˆ pehˍ ve, yaꞈ nyi hk'a biˇ mvuhˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ naˉ le, maˇ te te kaꞈ tawˆ la puiˉ jaˇ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui mvuhˇ chi keuˆ la kuiˬ aꞈ k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, 17, 10 awˬ hk'aw lo le, hawˉ hk'aˆ htaꞈ htawˇ ceˇ, nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaˇ aˉ chuˇ buiˇ leh mvuhꞈ maˇ paˇ ve naˍ, oˇ hk'e shawˍ shawˍ la ve le. Aˉ chuˇ buiˇ leh mvuhꞈ chi a, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na hk'awꞈ nawˉ htaˇ, miˬguiˬ G'uiˬsha hkeu piˇ leh, mvuhꞈ maˇ maˇ tawˆ la tcuh ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn hk'e k'oˆ taˍ ve pa taw leh, hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ mvuhꞈ leh aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ shaꞈ maˇ cawˬ taˍ ve tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ htehꞈ k'awꞈ keuˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw g'a caˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ, g'a mvuhꞈ ve k'oˆ ve le. G'a k'awˇ ve g'a mvuhꞈ ve, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ lawn hk'aw lo te hpanˍ ve awˬ lawn hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te hpanˍ htaˇ mvuhꞈ chi keuˆ a maˇ keuˆ a k'oˆ ve teh a sheˍ le. Yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ cawˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma leh k'o, ngaˬ hui hko te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te mi te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mvuhꞈ k'o maˇ caˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ te a ve kaꞈ cawˬ la puiˉ jaˇ ve mvuhꞈ teˇ caꞈ cawˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mvuhꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve te mi awˬ hk'aw tawˆ la ve maˍ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ biˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ peuˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ maˇ te puiˉ ve le laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve chaw laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ le. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˬ. A shu kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Chaw yaˇ a shu yawˇ ve awˬ htaiˍ yawˇ le. Ciˇ cawˬ yaˇ ve awˬ htaiˍ k'o, ciˇ cawˬ yaˇ ve awˬ htaiˍ. Ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ htaiˍ k'o, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ htaiˍ le. Liꞈ hpu yaˇ k'o, liꞈ hpu yaˇ ve awˬ htaiˍ. Saˍ laꞈ lonˉ k'o, saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ htaiˍ. A shu yawˇ htaiˍ yawˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve chi venˇbaˆ te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˇ haꞈ yuˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ peuˬ htawˇ kaꞈ ce k'ai chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve uiˍ jaˇ law le k'o, awˬ hk'aw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ htawˇ kaꞈ, ponˬ peuˬ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ peuˬ htawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ji k'ai puiˉ ve le. Ngaˬ hui ti taˍ ve hko awˬ hk'aw lo mvuhꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la ve yoˬ, cawˬ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ awˬ ve le, ha lehˬ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le k'o, awˬ hk'aw leh, autocracy le. Autocracy k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ hk'aw uˉ peunˍ ve self rule le. A shu yawˇ hk'aw uˉ peunˍ k'o, a shu yawˇ hk'aw lo lo laˇ g'a chehˇ k'o daꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, teh laˇ ve, uˉ peunˍ ve hawˉ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ leh, ngaˬ k'oˆ ve a shu yawˇ hk'aw chi uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ na piˇ ve, nawˬ hui liꞈ hpu henˇ laˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e ve tehꞈ shu shawˍ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ hui maˇ te yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ liˇ kaꞈ maˇ te laˇ-oˬ mehˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ uˉ peunˍ mehˍ. Oˇ hk'e te laˇ ve heuˆ gaˇ laˇ, hpehꞈ a hehˉ leh k'oˆ piˇ leh, maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ ha lehˬ jaˇ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ gaˇ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ nyi a nyi, shaˍ vuiˇ k'o shaˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo mvuhꞈ tcuhˉ la ve le. Shaˍ vuiˇ k'o shaˍ, haˍ g'awˇ ve shaˍ vuiˇ k'o shaˍ, awˬ pa hawˉ maˇ chehˇ k'o shaˍ vuiˇ k'o shaˍ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, loˇ laˇ mvuhˇ loˇ myaˇ mvuhˇ heuˆ gaˇ ve kaꞈ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, yaꞈ puiˉ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ heˆ a le. Nyi ma teˇ maˬ yaꞈ nyi co ngaˬ hui a htoꞈ ma ve heuˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui democracy heuˆ gaˇ ve, democracy k'oˆ ve chi, demos k'oˆ ve chi, chaw moˍ chaw cuˇ le. Cracy k'oˆ ve cracy a laˬ ve, uˉ peunˍ ve, chaw moˍ chaw cuˇ uˉ peunˍ ve heuˆ gaˇ ve, chaw maˇ ve shaˉ hpawˇ g'a k'o cawˇ ve tehꞈ shawˍ leh, oˇ hk'e ve ha lehˬ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ lonˉ te leh ha lehˬ jaˇ ve, daꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi a nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve a htoꞈ ma ve awˬ liˇ le tehꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi awˬ hk'aw leh democracy ceˇ. A htoꞈ ma pa taw le, chaw maˇ awˬ ve shaˉ hpawˇ g'a ve a cuˇ leh te g'a ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ teˇ k'o venˇbaˆ maˇ cawˬ mehˍ, ngaˬ chaꞈ nyi teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ mawˬ yoˬ aꞈ. Chaw mawˬ lonˉ awˬ hk'aw leh tiˇ pehˍ loˬ, tiˇ pehˍ loˬ, htaꞈ pehˍ loˬ tiˉ k'oˆ ve le. Chaw mawˬ lonˉ ve shaˉ hpawˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a suh ve k'oˆ ve naˉ. Democracy awˬ liˇ kaꞈ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ liˇ maˇ heˆ. Chaw moˍ chaw cuˇ maˇ awˬ ve yaꞈ e k'o ha peuˬ hpoˆ yaꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. K'o shu aꞈ kehˉ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ a htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui theocracy le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, awˬ nu ve awˬ ceuˬ loꞈ la maˇ g'a le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ tiˉ hpehꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ laˬ kaꞈ laˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ pa k'ai pa k'ai, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, a shu yawˇ ve ti mi heh hko htaꞈ, a shu yawˇ ve co ha hko htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1, 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ beˬ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ sheˉ leh puiˉ ve nyi ma lehˬ, venˇbaˆ te tuˬ yawˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve co ha shaꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh kaꞈ le, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mvuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve hko teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a shu k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ le daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ chawˇ mui daꞈ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, ti mi heh awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve co ha shaꞈ awˬ hk'aw lo mvuhꞈ maˇ tcuhˉ tuˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, chi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 90 hk'aw lo cawˬ taˍ ve, g'euꞈ jawꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te g'a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o, naˆ sehˆ taweh cawˬ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ leh te-a veuˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ ceˇ. Sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ sheˍ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ sheˍ chehˇ ve le dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ k'o daꞈ ve awˬ yawˇ g'a g'euꞈ ve, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ k'o maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ g'a g'euꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ yawˇ sheˍ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ yawˇ g'a g'euꞈ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve k'o co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yawˇ g'a g'euꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, g'euꞈ jawꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Sheˍ taˍ kuiˬ lo g'a g'euꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ sheˍ taˍ kuiˬ awˬ ti lo nawˬ maˇ g'a g'euꞈ. Shu te taˍ ve hko heh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a g'euꞈ. Chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ co ha hpawˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ve co ha hko teˇ hpaˍ ngaˬ hui uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ awˬ moˍ tiˉ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve, awˬ g'aˇ tuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Shu chi nyi leh kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui ve co ha hko, ngaˬ hui g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ ve awˬ ti k'ehˬ chaweh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui sheˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ le. Nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce kaꞈ yaꞈ piˇ, aˉ chuˇ hpuiˇ lo ce kaꞈ yaꞈ piˇ, sheˍ ve taˇ jehˇ piˇ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 30 pun 60 pun 100 pun ceˇ. Sheˍ leh maˇ tawˆ ve awˬ yawˇ hk'e ceh maˇ heˆ, k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui maˇ chaweh, sheˍ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ kaꞈ cawˬ le. Nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ g'a g'euꞈ ve, laꞈ haˉ maˇ g'euꞈ. Laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ awˬ bon g'a ve taˇ ha lehˬ k'oˆ gaˇ ve. Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a lehˬ ve, ha lehˬ ve, tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, g'awˇ mawˬ chiˇ lehꞈ ve hk'e le k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ha lehˬ jaˇ ve le. Laꞈ haˉ laꞈ haˉ ve pa taw leh oˇ hk'e ve taˇ ha lehˬ k'oˆ ve. Sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ laꞈ haˉ g'a g'euꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'a g'euꞈ pa taw leh, nyi ma kaꞈ luˬ puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Kanˉ hk'a hk'a dehꞈ gu leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chaweh g'euꞈ jawꞈ tuˬ awˬ pon chi g'euꞈ jawꞈ ve, ca jawꞈ ve kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te g'a veuˬ. Daꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve pa taw leh te hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ kaꞈ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha kaꞈ daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ pon daꞈ ve htaꞈ te g'a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te g'a veuˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ la ve bon yaˇ shiˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Maˇ chaweh sheˍ leh maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve bon yaˇ shiˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ leh, nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a, nawˬ ngaˬ hui ve hko lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve co ha muiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ la uiˍ la ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ-oˆ. 30 pun 60 pun 100 pun g'a g'euꞈ jawꞈ ve bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ.